Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king tula. Ing mumunang misterios king tula, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king tula, ing pamandalo ning Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king tula, ing pangabait nang Jesus king Belen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king tula, ing pamagna king templo, Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangalilinu at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mi, yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ika pung ausan mi, ikang pepailakuan anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralan keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karetang mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apangintulan kanamnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atulduan ming daptan ing kalamnan da, lalu ming akamtan ing pangaku ra, king uli nang Amor nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a bengi pu. Nobena, panalangin karing meangu na bie. Ginu, karing meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekang liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekang liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Kekang lunusan karelang kabilian, king kasalanan da patawaran. Para karela manalangin ya, kekang balayan ning kapulungan. Para karela manalangin ya, kekang balayan ning kapulungan. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Jesus ngana, aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo. King mitmung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meangu bie. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabibie bang idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no mang gaganakan ding minuna kekami, a king ulan ning lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut ne ing kamatayan, at petad na nang kelang kapanayan, sumangid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya at lubus a katahimikan, a king uli ring kasalanan da panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sanang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangkabus ding kekeng meangu bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladuang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan, ipagkalub mu sa karela, Ginu. At ikayu banal a santos at santas ning banua, panalangin yu kami king makipagkal pa keti king yatu. Balu ming malapit ku king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, ban kapagsnawan kamtan da. Ding pamisamak ding mangasantos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing anggang bie. Karin na ning banua, kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagum na naman ning Ginu ming Jesucristo, miyubli king bie alang kapupusan, mangga man king alang angga. Amen. Kayaduanan pakalulu karing meangu na bie. Dakal la pang mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena. Idwang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayadwanan, ngatang manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang miyembru ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi, at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaun bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyerno, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan ustisya at karahasan, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing meangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupa nang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak a e man biasang mibait uli ning aborsyun, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala o panintunan da, da pa, dapot mete na, detang kaladwang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu retang kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela, at kaniting pinandit king katahimikan, panalangin tala ring buri tang ipanalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. King kekatamung banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan. Sita Celis Erwin Dizon, Dr. and Mrs. Pedro Mercado and family, Veneranda Messina and family, Lerma Dizon and family, Rick and Lit Laksamana and family, Let and Diosdado Yabut Jr. and family, Cuevas and Carlos family, Florentina Tuazon. Special intention, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, Joan Mendoza. Para king quick recovery, Aldi Yabut, Erlin Cortez. Para karing meangu na bie, karing maldang kaladua, para king 40 days nang Vivencio Jr. at Feliciana. Makanyan mu naman i Leonor, Noli, Edwin, Octavio, Joselito, Ruperto, Ernesto, Virginia, Francisco, Guillerma, Ismael, Alicia, Narciso, Raymundo, Luz, Benjamin, Augusto, Vicente, Jose, Ines, Jesus, Nenita, Martina, Modesto, Roberto Senior, Ariel, Patrick, Diosdado, Fernando, Sebastian Senior, Rosalina, Justo, Leonila, Rafael, Asuncion, Ricardo, Pablo Senior, Lourdes, Osamando, Rufina, Pablo Junior, Javier. Lunes ning 30 Domingo ning karaniwan a panaun at pang-40 aldo ning nobenaryo para karing maldang kaladua. Talakad ta pu. Antipona, O Ginu, e mu ku paimburisan, O Dios ku, e mu ku sa lalakwan. O Ginu, agad mu kung saupan, ika a kakung kaligtasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan. At ing kekatamung debosyun para karing maldang kaladua, ing ala-ala ipanalangin na ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul kaniting misa. Ba tang ngan pu maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub me ing bie anting kalam ibat keka. Manatili ya sanang susulung iti, ban idayu na kami king kamatayan, at idala na keng painturu king kasalpantayanan, kapanayan, at lugud. Papanatilian mu keng mabie kang Kristo Jesus. Papanatilian mu keng makabante king panalangin at tapat karing keyang turu angga king mibulalag kekami ing kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Maging maganaka kayu sana at mapaglunus king metung at metung, at mipapamatawad kayu, antimo ing pamamatawad na kekayu ning Dios king kapamilatan nang Kristo. Anti na ning anak na kayung pakamalan ning Dios, tularan ye, mibibie kayung mitmung lugud, antimo i Kristo. Una ning kaluguran na katamu, dinaun na ing bie na bilang masamyung ain at sakripisyung makaligaya king Dios. Pinili na kayu ning Dios, inya e kayu sukat mabanggit nanuman busal yu ing nanumang bage inggil king pamikalugud, karinatan, kasakiman. Antimo rin ing nanumang bage manung o salitang alang kabaldugan at pamamiru alang ala king lugal. Nune pasalamat kayu king Dios. Balu yu king ala lang dake king kayarian nang Kristo at ning Dios ding taung makipangalugud, maranat a pamibie-bie, o sakim. Uling kasakiman, anti ya namang pamanyambang idolo. E kayu paipirait kenu man king kapamilatan ning mangasanting dang amanu. Uling king dapat anti kaniti, karin ya mikakasbu ing Dios karing taung e mamintu keya. Inya e kayu makiabe karela. King panaun a milabas, atyu kayu king karalumduman, dapot ngeni, atyu kayu king sala na ning Dios. Uling atyu kayu king Ginu, mibibie kayu, antimo ing sukat dang daptan ding taung atyu king sala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang anak. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang anak. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marok a daraptan, ni makiabe king dapat ding makasalanan, ni makilukluk man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibulay-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas, aldo o bengi man. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang anak. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang anak. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid na ning angin. Ingatan ne ning Dios ing taung makatuliran, dapot ing taung marawak, miras ya king kapahamakan. Tularan ye ing Dios anting pakamalan nang anak. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmumulalan kakulang pibule-bulayan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo ning Sabat, i Jesus atyu king sinagoga, tuturu ya. Ating metung a babai karin a 18 banuang masakit uli na ning marok a espiritung atyu keya. Bukut ya, at e ya bitasang makayatna. Inyang ikit neng Jesus, inaus ne at ngana keya, "Babai, kumayap na ka king sakit mu." At timpak nong Jesus ding gamat na keya. Kanita mu rin mekayatna ya ing babai at pinuri ne ing Dios. Dapot mimua ya ing manibala king sinagoga uling menulu yang masakit i Jesus king aldo na ning Sabat. Inya sinabi na karing tau, "Ating anam a aldo a sukat tang magobra. Datang ko keti kareting aldo ban paulu, at e king aldo ning Sabat." Mekibat ya ing Ginu, "Hipokrita! E ye wari kakalagan king kural ing kekong baka o asno at painuman agyang aldo na ning Sabat? Ing babaing iti metung yang lahi nang Abraham, ginapus neng Satanas kilub ding 18 banua. E wari karampatan ing kalagan ya agyang king aldo ning Sabat?" Mipakarine la ring sablang kalaban na king keyang pakibat, at mesaya la ring sabla king anggang makapagmulalang depat na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Anya pung third year college ku, ini pu e ke kalingwan. It was on a Sunday, e kami pu minuli kareng kekeng pibale-bale kasi pu e ne man home break. Atsu ke pu karin, ngana nang manigaral keng leksyon, ngana pung mamialung kami, nganang mag-recreate kami. 2 o'clock in the afternoon, ini pung kekaming paring formator happens to be also the Vice President for Administration na ning University of the Assumption. Bigla-bigla, ita pin, panahun na pu ning Pinatubo kanita. At atin pung dintang evacuees king Assumption. Nung e ku magkamali, Talba la. Bacolor ya ing Talba, ne pu? Bacolor ya? O ita. Taga Talba la ampong Tinajero nung e ku magkamali. At kaybat pin, pepaluban da la. The problem is, ing problema pu, ala lo reng mag-obra Assumption. Sunday, lalu reng mestra, lalu reng non-teaching personnel, lakwas nang alang estudyante. Kanya pin pu, pigsabian na ke ning kekaming formator, nung malyari kaming mantabe for registration, ne pu. Pero 2 o'clock ita, supposed to be, munta ke cathedral at 5 o'clock para simba. 2 o'clock, mag-register, mag-register. Pinandit, makipag-coordinate kami king sakop, uling pung ala lang kanan. Sabi ning sakop kekami, agyang ikami, ala lo reng kekaming kusinero, bisa kayu, padala ming gamit ken, ngana. Buri nang sabian, ikami palingun keng pamangan da, ikami palingun karing karelang hapunan ketang aldo nga ita. Malagwat salita, kaluguran kung kapatad, e ke mekasimbang alas 5. Anya pin, anya pung akit mi ing formator mi, siyempre, seminarista ka, magpari ka, kaya ka simbang Domingo, ne pu. At na ke pung king ka-guilty at inamin mi kaya, Among, meyari kasing obra mi around mga 8 o'clock, 8:30 in the evening, kanta ke pa mekauli, semasdan mi pa pati ing tudturan da, ne pu. Anyang makauli kami, asalubung na ke ning kekaming direktor, Among, pagkalungkutan mi pu, e ke mekasimba nandin, ngami. Balu yu pu ing pekibat na, bala mi mua ya, bala mi paulian na kami at masuspendi na kami kasi e ke sinimba. Pero ing sinabi na mu, ana, mayap ing gewa yu, ngana. E ko wari masaya kaybat yung gewa ita. Masaya ke pu, ngaming makanyan. At nganang sinabi, aintindian na ning Apung Ginu. Mas buri na siguru ing gewa yu kesa ketang sinimba kayu at metudtud kayu mu king pisamban kabang magumilya ya ing pari, nganang sinabi kekami. Kaluguran kung kapatad, ali kaya anti kanini mu naman ing karanasan na ning Ginu tang Jesucristo kening ebanghelyu. Wa man, aldo na ning Sabbath, pero rugo, lawen me ining babai, bukut ya. E bitasang miyatna, ngana, uli na ning pangayalipa na kang Satanas. E mu pu bulan ing pisasabian, e mu aldo ing pisasabian, banua, 18 banua. You could just imagine, ne pu. O ita mung neng kai ka, dinuku kang pilan mung segundo, pilan mung minutu, a makaduku ka, ana nakakasakit panamdaman, aray, kasakit ning gulut ku, nga mu, e mu na balu makananu ing pan-stretch ing gulut mu. What more? 18 years, 18 banua. Rugo, e mu abitasa ing pamagkasakit na ning babai nga iti. Anak pung kaburing mekaramdam anyang sinabi nang, at timpak nong Jesus ding gamat na keya. Kanita mu rin, ngana, mekayatna ya ing babai at pinuri ne ing Dios. Mekayatna ya ing babai at ing minuna nang diling depatan, pinuri ne ing Dios. Ing Ginung Jesus, o inya, ikua na ne nang mangapakilala ing malugud, ing malingap, at ing mapamakalulung Ibpa kaniting babai nga iti. Wa man, aldo na ning Sabbath, ding manibala king kamuanan, nanung sinabi na, karakal a aldo, anam a aldo, teka karin pepaulu, ngana, ot ngeni pang aldo na ning Sabbath. Pekibatan ne ning Ginu, hipokrita. Ono na ing kekong asno a makagapus? Aldo ning Sabbath kailangan nang minum, pero kalagan me, ngana. Ing baka mu kalagan me, bang kanita mangan ya, bang kanita makainum yang sariwang danum, ngana. Animalis la rin. O ini pang babai nga ini, 18 banua, e me kalagan. At ing gagapus kaya ya pin i Satanas. E mekalagan. Anyang mekalag ya ining babai, kaluguran kung kapatad, kanita ya pinuri at pesalamat king Dios. Kalambat a panaun makaruku ya mu. Now, she's able to look up to God. Akit ne ing Dios. O nya pin anya king katataulian ning ebanghelyo ngana, mipakarine la detang tau king sinagoga, dapot ding tau naman metula la. Ing tula da ya pin itang ila man, aliwa mu ing babaing ining mekalag king keyang pangayalipan kang Satanas, nune reni man taung deni balamu mekalag la king pamanalipusta, king karelang pangagapus karing miyayaliwang batas a ipairal da ding Pariseo at Saduseo. Ila man meging malaya la kapamilatan nang Jesus. Kaluguran kung kapatad, kapamilatan ning panalangin, kapamilatan ning pamaglapit ta king Ginung Jesus, atin tamu mu namang pakalag kaya kaniting kabengian king apat nang aldo ning kekatang novena, ya pin ing sana kalaganan na ing pamikasala, ing meging pamagkulang, nanu man ing karelang meging kamalian, makalag na sana ing pamikasala nga ita, bang kanita, dening makapakamalan tang meyangu bie, matanggap la at miyuli na la king kayarian ning Ibpa karin banua. Amen. Amen. O Ibpa, dininan mu keng mata, ban akit ding pagmulalan king kekang lelangan, at ban akit at luguran mi la ring anggang para ming tau. Pakiramdaman mu rening panalangin mi para king kekeng pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk tang espiritual, agyagan no sa ning Banal Espiritu, bang apakit de kekatamu ing dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning karelang amanu at dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, akit da sana ing tune rang pamangailangan ding karelang sasakupan, ban lang milako pangagapus king kelang kapayapan, kaayusan, at kaunlaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapus palad, makatagpu la sanang makakalag kaniting sisira king karelang paintungulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan makatipun keti, atuparan ta sana ing kekatang katungkulan, agpang king agyag ning Espiritu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, kapamilatan ning kekang Espiritu, pakilala mu kekami ring kekeng katungkulan at ding tune rang kabaldugan ding kekeng kautusan. Ba mi lang atuparan at apangaintuliran ming mirakayanan king kekang kaligayan. Kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Tanggapan na sa ning Dios iting ain a daraun mi keka, ing Ibpang kapanusyan, tapak ning kapanuasan, Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O malugud ming Ibpa, ilaput mu ke sa king kaligtasan kapamilatan da reting ain a darala mi king kekang karangalan. Tanggapan me iting ganap a sakripisyung pigkalub mu kekami. Panuanan me sa antimo nung makananu mung pepanuanan ding ain nang Abel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau at inyang mengaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ring banua karing mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ngeni pu, king pinandit a iti king mitmung katahimikan, ganakan tala at ipanalangin ding pakamalan tang meyangu na bie, ding malapit karing pusu tamu, at ding kaladuang daraun na ning ala-alay ning mabilug a parokya. Ginu, ganakan mu sa ring sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a familia, maus tamu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo ingatan na katamu sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale a e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangkalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang anggang kapaynawan detang miyawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mung kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami kareting atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangkalat niting virus, at pangkabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi at memusan karing lungkut mi. Ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang deting misteryu pagkaluban da king bayung parasan, at yadad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie at ding kaladuang dinaun na ning parokya na ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kasalanan. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian kambe ring sablang banal ning banua. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Santa Maria, Indu ning Dios. San Miguel. Ipanalangin mi la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin mi la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin mi la. San Jose. Ipanalangin mi la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin mi la. San Andres. Ipanalangin mi la. San Esteban. Ipanalangin mi la. Santa Ana. Ipanalangin mi la. Santa Gertrudes. Ipanalangin mi la. San Nicolas de Tolentino. Ipanalangin mi la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mi la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mi la. San Fernando. Ipanalangin mi la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mi la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin mi la. Ing pung ipakibat yu naman ngeni, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring makapaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. Kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus. Pakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mung Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.